Mondur uttore Arakan Army ARSA nojuwanor torfóttun endilla hámla gorónor duara Mog bagi ókkolor moot óiye de inor kessú hóbor loi. Ar Busidong, Kladeng hóde hénanor mazé héndilla Rohingya ókkolore góttun neelai diye de inor kessú hóbor loi. Enor Indonesia ma Rohingya ókkol zai enor doriyar mazé hozir óiye de inore Indonesiar presidentor torfóttu wafes tuli loi de inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí enor Bormar mazé zin zulum gorér de héndilla 15 miliyonor uore foijjonto manúic ókkolore góssára banai félai de inor kessú hóbor loi enor. Ar hás gorí enor ziba Japanor foreign minister asé, Bangladecor foreign minister loi mulakat óiye ne héndilla Rohingyar mamalaré hól goríbolla buli Bangladecor mazé hát barai dibolla buli hoinor mocuwara goijjé inor kessú hóbor loi. Ar Amerikar hókumotor torfóttun héndilla zin Bárot decor mazé háiddo ókkol foóñsa de híinore bon goríbolla aros goijjé de inor kessú hóbor loi onora hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor ador bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2025, 1 macor aijja óilde 31 tarík. Mor ador bái, en hás gorí ena Mondur uttore ze ekkán hona homan Tomburu buli hoó, Tomburur loi bazé ena ze ekkán zero point or dhake dhake héndilla Mog bagi ókkolore lora sora dekí na héndilla ARSA nojuwanor torfóttun héndilla tokoriban ítara zobordos hámla goijjé. Zobordos hámla gorí na héndilla tokoriban Mog bagir torfóttu fañs zon foijjonto mori giyói, aró héndilla sair zon foijjonto gáil óiye buli héndilla ARSA nojuwanor torfóttun elan goijjé héndilla. E dehá zar ar ítara mukabela goijjé de óilde gotá hailla raitor 1ta 25 minitor mazé tara maramari cúru goijjé, 1ta 55 minitor mazé tara maramari hótom goijjé buli héne tarar torfóttu elan goijjé héndilla. E dehá zar ar ARSA nojuwan báindor torfóttu duwá gáil óiye, uggwá guli háiye de théngor mazé, ar uggwá funo mangular mazé guli háiye buli héne héndilla ARSA nojuwanor torfóttun elan goijjé héndilla. E dehá zar ar zin Rohingya báiyain ókkol asé beggúne hás gorí ana zin ARSA nojuwan báiyain asé ar zin Rohingya hátiya diye party ókkol asé beggúnolla duar aros goijjé buli hoódde héndilla. E dehá zar mor ador báiyain, aró sáte sáte héndilla Busidong Kladeng hóde hénanor mazé hás gorí anar Kladeng Mrun hóde hénanor mazé yar agottún héndilla kessú kessú Rohingya ókkol Mog bagi ókkole zala fura gorí ana héndilla cót cót Rohingya ókkol héndilla fara eriyanar Bangladecor uzu aái zaibolla buli hoinar kessú kessú Bangladec foicai ar kessú kessú héndilla bordaror mazé Mog bagi ódde de duniyattu fura félaiye. Ehóno already héndilla kessú gór asé de híinore héndilla ek sóptar bútore neeli zaibolla buli hoinar Mog bagir torfóttu héndilla elan gorí de héndilla. E dehá zar ar zodi hoó tuáñra de ek sópta thaim di, ek sóptar bútore tuáñra góttu zodi neeli no zagói, en zodi hoó de foroborti tuáñrare mani ki héndilla hátiyar solai na mara dóra gorí na tuáñra górottú nelai dim, ar bad baki tuáñra fara zin asé fara ókkolore furai di félaim buli hoinai héndilla Mog bagir torfóttu Busidongor mazé dhomki diye de héndilla. E dehá zar mor ador báiyain, aró sáte sáte héndilla Indonesiar mazé añára kessú Rohingya báiyain ókkol 29 taríkka, 2025, 1 macor 29 taríkka kessú báiyain ókkol Indonesiar mazé héndilla 75 zon Rohingya ozi táikke de híinore tokoriban gotá hailla foijjonto burottú uttó no de héndilla tokoriban UN or torfóttu aros gorónor duara, fura duniyar torfóttu aros gorónor duara héndilla Indonesiar presidentor torfóttu héndilla manúic híinore tuli loi anar Indonesiar mazé rakí ana manúic híinore hána ógaire ar manúic híinore dabar elaj gorór hoódde héndilla. E dehá zar ar muúntu héndilla Indonesiar presidentore aros goijjé de muúntu héndilla Rohingya ókkol zodi aiccé héndilla zodi óiye en zodi hoódde óile tarare héndilla modot goríbolla buli hoinar ar Arkanor bútore mamala ziín soler híinore cúndor gorí tasik gorí gorí sai anar héndilla Indonesiar razar torfóttun héndilla Bormare kessú asé en dec hísabe buzá zai hoi anar héndilla tarar torfóttu modot gorí zaibo hoódde héndilla. E dehá zar mor ador báiyain, aró sáte sáte héndilla Japanor hókumotor torfóttun héndilla foreign ministeror torfóttu Bangladecor mazé aiyéna sófor óiyena héndilla tokoriban 30 taríkka tara mitingot boicce Japanor foreign minister Bangladecor Doktor Yunus loiyéna héndilla mitingor mazé hoiyé de héçe bútore Bangladecor mazé héndilla 4 biliyon foijjonto tiya foijjonto modot gorí zaibo buli hoór. Ar Bangladecor mazé lara ógaira Bangladecor mazé ehón mamala ókkol soler, háiloi no faredde héndilla manúic ókkolore ar ham ógaira gorí faribólla buli hoinar. Ar Rohingya refugee ókkol duk fadde hána lona loi héndilla hono háfor refugee campor mazé dabai cútolla duk fadde, hána lona loi duk fadde, inore modot goríbolla buli hoinar. Arkanor mazé házar házar manúic ókkolore héndilla dhoilla bodhoilla koum ókkolore military ttu zulum gorí góssára bana félaiye de, inore modot gorí zaibolla buli hoinar. Ar Arkanor laraire bon gorí anar, ASEAN dec loi mili anar héndilla hono háfan Bangladec loi mili anar fúañti beggúne zoror sáte héndilla hono háfan Japanor torfóttu modot gorí zaibo buli hoinar, héndilla Rohingyare furafuri modot gorí zaibo buli hoinar Japanor hókumotor torfóttu elan goijjé héndilla. E dehá zar mor ador báiyain, aró sáte sáte héndilla Bormar mazé hás gorí anar ehón héndilla tokoriban 15 miliyonor uore foijjonto manúic ókkolore Bormar mazé military council ottu héndilla duk dedde asé, kintu Rohingya aró oinno oinno koum ókkol zedún mane military baade ar zedún koum asé Bormar bútore, Bangladecor mazé refugee boni giyé híin odde beggín héndilla 15 million manúic híinore héndilla IIMM or torfóttun tará Mog bagi ókkol óite héndilla military ókkol óite ze hátiyar di ze party ókkol asé beggíne duk der buli hoinar háite loite muckil ói giyé Bormar bútore ziyada tákonnan mane ki taráttu dhoror hóf boni giyé de hénnanolla buli hoinar, Arkan hóde hénnan honókkan decor hotá no mane de hénnanolla buli hoinar, tarár torfóttu héndilla perecani zahir goijjé héndilla dahá zar. Aró sáñte sáñte héndilla UN or torfóttun héndilla zibá Min Aung Hlaing asé, Min Aung Hlaing or hókumotore tíya gorá hoinar, taratari dorbade dóri loi zai héndilla ibáre sáza dibálla buli hoinar, ar action loibálla buli hoinar, military hókumotor ze zimmadar ókkol asé, tarare dóri loi zai ICC mazé héndilla action loibálla buli hoinar, UN or torfóttun ar ze dahá zar, ar IIMM or torfóttun héndilla zedún mane Bormar bútore manúic ókkol duk fadde asé, tokolif fadde asé, híinore tíya gorá hoinar, Bormar mazé zin hátiyar dóri na maramari gorédde asé, tarare bon gorí anar, hás gorí anar, modot gorá foribó buli hoinar héndilla IIMM or torfóttun elan goijjé de héndilla dahá zar. Baradar bái, en hás gorí anar Amerikar president or torfóttu héndilla Donald Trump or torfóttu hás gorí anar Bormar bútore zin oinno oinno decóttu héndilla baár decór mazé zin modot gorér, inore bon goríballa buli hoinar tokriban héndilla 90 din foijjonto bon goríbo buli hoinar ibar torfóttu elan goilleyó, kintu ibar office asé de zin asé, héndilla 2 lombor court asé, 2 lombor court ottun héndilla zin judge ókkol asé, tará bon no goríbo hoide híinolla buli hoinar héndilla court or judge ókkolore héndilla hamottú de félai diyé de Donald Trump or torfóttu elan goijjé héndilla dahá zar. Aró sáñte sáñte héndilla baár decór mazé héndilla refugee ókkolore, oinno oinno koum ókkolore háile no fare de baár decór mazé modot goré de híinore zin emergency modot gorá forer híinore goríballa buli hoinar, ar zin modot gorá no forer híinore bon goríbo buli hoinar héndilla Donald Trump or torfóttun elan goijjé héndilla dahá zar. Zinore dabai ocud héndilla hána lana saf sutara rakón, héndilla beramottú basai rakíballa buli hoinar héndilla emergency zin officer ókkol asé tarare bon no goríbo, ar zin emergency héndilla dabai ocud tolla tiya foisa modot gorá forer hoile in bon no goríbo buli hoinar ibar torfóttu elan goijjé héndilla dahá zar. Ar Amerikar torfóttu héndilla Bormar mazé iskul foribálla buli hoinar hás gorí anar héndilla 60 million or uore foijjonto tiya modot gorí buli hoódde, fottí bosóre héndilla 60 million tiya Amerikar torfóttu héndilla Bormar bútore modot gorá hoódde héndilla dahá zar. Baradar bái, en hás gorí anar híine foijjonto héndilla bon goríbo de héndilla dahá zar. Te baradar bái, en ehón Arkanor bútore zin maa boin ókkol asé, híinor ódor biyot héndilla dhoilla bodhoilla torika loi anar Mondur de Busidongor mazé manúic ókkolore nizor farar mazé zaito de fán lagore, ar mata farattú manúic inore lari de. Zin already yar agottú farattú no nole de héndilla maincóre de hon lari anar farattú dure loi zagoi, ar mata hoddin baade ani ana farar mazé golai de héndilla dhoilla bodhoilla kayem gorédde. Ar zin sóro samana Rohingyar sóro samana ókkol asé, beggín héndilla Mog bagir torfóttu dahati gorí gorí loi zargói de héndilla dahá zar. Ar héndilla Bangladecor refugee camp or mazé camp 18 buli hoódde héndanor mazé tokriban gota hailla héndilla fozoror mazé, raitor mazé héndilla oin dóri ana tokriban ekkán duan ekkán gór foijjonto furi giyé buli hoódde héndilla dahá zar. Aró héndilla dhakor dhukor manúic ókkol asé, tará modot gorónor duara oin beci bodda no óite héndilla ekkán gór ekkán duan foijjonto fujjé de híinor bútore héndilla oinore nimai félai faijjé de héndilla beci beci cukuriya. Ar héndilla ehón refugee camp or mazé dhoilla bodhoilla musibot ókkol aiyé de dahá zar, ar dhoilla bodhoilla héndilla kidnap ókkole héndilla manúic ókkole dóri dóri loi zai anar kidnap goré de híinottú Allah taala hefazot rakíballa buli hoinar, ar zin arar refugee camp or mazé maa boin ókkol asé beggúne héndilla fuain sain dóri ek zagattú ek zagat di fedai, di fedai to huciyar gorí di fedaiba buli añárar torfóttu ki acá gorí. To baradar bái, aijja ar hóbor loi dur, onora faredde óile video ba beci beci gorí share goró, take fottí uggwá báir hañsé de héndilla gorí anar. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.